Ganito talaga mag-drive na safety siya, no? Para mag-drive ka na sa sasakyan nyo, di kayang-kaya na, no? Sige. Pa-left ka na naman. Signal left. Yan. Sige, abante pa. Straight lang. Kailangan makita mo buo. Hanapin mo yung gitna, tsaka ka mag-left. Sige, abante pa. Abante pa. Sige, abante pa. Abante. Sige, o left ka. Yan, dyan ka papasok. Oo. Sige, tuloy. Yan. So, huwag kang dumaan dyan, ha. Sabi ko, ha, dito ka talaga. Always in the right lane, no? Apa. Sige, tuloy lang. Sige, banti. Pagdating doon sa corner, pa-right turn na naman tayo. So,